Monselice, Rovigo, Ferrara, San Pietro in Casale. Il treno regionale veloce Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Bologna Centrale, delle ore 16:54, è in arrivo al binario 10 invece che al binario 8. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Padova, Terme Euganeo, Alcamo Montegrotto, Monselice, Rovigo, Ferrara, San Pietro in Casale.